សួស្តីអ្នកទាំងអស់គ្នាតោះមករៀនវិជ្ជាករខ្លីៗជាភាសាអង់គ្លេសជាមួយនឹងខ្ញុំ Unit 38 Adjectives Big New Extra មេរៀនទី28គុណនាម 1. We use adjectives to describe people and things. Here are some examples. 1. យើងប្រើគុណនាមដើម្បីពិពណ៌នាអំពីមនុស្សឬក៏វត្ថុនេះណែគឺជាឧទាហរណ៍មួយចំនួន old, small, friendly, rich, cheap. Look at these sentences. ចូលកលេចមើលប្រយោគនេះតទៅនេះ I bought an old table for my kitchen. My hometown is small and friendly. We had lunch in a cheap restaurant. 2. The form of adjective never change. 2. ទម្រង់នៃគុណនាមមិនដែលប្រែប្រួលឡើយ A rich man, a rich woman, a rich man មានន័យថាគុណនាមប្រើជាមួយនឹងនាមឯកវចនៈនិងនាមភូវចនៈបានដូចគ្នា 3. We put an adjective before a noun. 3. យើងដាក់គុណនាមនៅពីមុខនាម Adjective plus noun. I saw a beautiful cat. We put an adjectives after B. យើងដាក់គុណនាមនៅបន្ទាប់ពី B plus adjective. They are hungry. We sometimes use this verb instead of be ពេលខ្លះយើងប្រើកិរិយាសព្ទទាំងអស់នេះជំនួស be look feel taste smell sound. Here are some example នេះណែគឺជាឧទាហរណ៍ខ្លះ She looks happy. This cheese tastes wonderful. I feel cold. 4. When we use two adjectives before a noun, we put in a comma. នៅពេលដែលយើងប្រើគុណនាមពីរនៅពីមុខនាមយើងត្រូវប្រើ comma មួយ He's a nice old man. When we use two adjectives without a noun, we use an. នៅពេលដែលយើងប្រើគុណនាមពីរដោយមិនមាននាមយើងប្រើ an. You look tired and hungry. 5. When we use more than one adjective, there is a general guide to the correct orders. នៅពេលដែលយើងប្រើគុណនាមច្រើនជាងមួយមាននៅការណែនាំជាទូទៅមួយនៅតាមលំដាប់លំដោយដ៏ត្រឹមត្រូវ Size plus age plus colors plus nationality plus material មានន័យថាដំបូងឡើយគឺយើងដាក់ទំហំបន្ទាប់មកអាយុបន្ទាប់មកពណ៌សម្បុរបន្ទាប់មកទៀតសញ្ជាតិបន្ទាប់មកទៀតគឺសម្ភារៈ A new green bake a big friend house a small wooden table. We often use materials as adjective ជាញឹកញាប់យើងប្រើសម្ភារៈដើរតួជាគុណនាម A cotton shirt a silver ring a plastic bag. 6. Here are some common nationalities adjective នេះណែគឺជាគុណនាមសញ្ជាតិសាមញ្ញមួយចំនួន American German Portuguese Australian Greek Russian Chinese Indian Turkish Dutch Italian South African English Japanese Spanish French Polish Swedish សូមអរគុណសម្រាប់ការទស្សនាវីដេអូសូមជួយចុច Subscribe Like Share និងរូបកណ្ដឹងទៅកាន់ Channel Don CO ដើម្បីទទួលបានវីដេអូថ្មីៗសូមអរគុណ